Dämuɔrun, nɛ den tɔndu. So kä motivation and awareness. Ɛn walɛ mɛ, bɛlɛ cuɔ̱ŋ kɛ tɛkɛ ram mi lɛ̈ɛ̈l live ma mɔyɛ kɛ ray, cɛ rɛ ŋal jiɛn cäŋ. Bä yɛ lɛr kä mal yɛn diaal, bä yɛ ner guath nɛ kun diaal tiathin. Kä Masir, la bi Egypt, kä Ethiopia, bä yɛ ner kä Kenya, bä yɛ ner kä Uganda, bä yɛ ner kä Libya, ŋuɛnɛ kä Libya, bä yɛ ner kä Europe, ŋuɛnɛ kä Europe. Pan cɛ jonɛ nɛ bä bɛ raar kɛ news mɛ wajɛ wä ŋa̱cɛ ni wä ko̱r. Ɛ ko̱r mɛ cɛ wädi ko cɛ bi pär kɛ jiö. Ɛ ko̱r ɛ gɔaa ɛ kɛ ko̱r ɛ jiɛk cɛ gɔaa ni cɛ kɛ nɔ wä bi na pär kɛ ma mɛ ko̱r ɛ jiɛk ɛ kɛ ko̱r ɛ gɔaa kɛ canɛ win. Tɔt ca na ku pay naŋ rɛy kacä. Kon tani pany ba yik la kabɛr mɛ gɔaa kɛn piny. Ɛn ɣöö kɔn cakɔ mɛ lɛl kä cakɔ mɛ lɛl kä wi̱i̱ tharɔ go̱rä walɛ. Biɛ wä jiɛ wä nɛnɛ ɛ news of information. Cɛ ku pay bay tɛ di pay la go̱r ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r biɛ jɔlɛ kɛ liɛŋ. Almost biɛ muc kɛ ku kɔn dia liɛŋ ni piny biɛ muc kɛ 1 day kɛ 2 days biɛ kulɛ nyuɔk guɛy agɔa. Ɛn ɣöö tɛ di pany naŋ la ŋa̱ dɔŋ kɔn wä ni wal mi la ŋäth raan mi cɛ inɔ kabɛr rɛ nhial cɛ ijon nɛnɛ cɛ tuɔɔn tɛ di mɛ. Ɛ kä kɔn thin tɛ di mɛ biɛ ku käp ni kä kɛɛl and then biɛ naŋ ko ca la rɛ wun wärä. Kɛ ca lar nya nuɔrä ko me dan ŋän ŋa̱thä ni thuɔɔk. Me aŋ la duɔr raan kä Jubɛ kɛ caŋ la duɔr raan la go̱o̱r tharɛ kɛ rɛw cɛ mi la jiɔ la nyuath tharɛ go̱o̱r. Wun ni te di pany ni mëë ci ko̱r Nasir cɛ tuɔɔk. Ca ja wuɔr cɛ ciɛ business kä kɔn ni di nyi ŋuan piny thɔŋ mi ca ja kä business kɛn. Ca jakä wä cäŋ ci raan te piny ben jiɔn te pany ta̱a̱n piny ta̱a̱n piny kä liɛŋä jɛn piny. Ɛ cäŋ cɛ te piny. So ɛ jɛ nan ci pay bay ɛn te ri ɛn wä nɛ ca mar business ɛn ko̱r. Ɛ jɛ ni jiɛ kä nɛ kɔn tha̱a̱n nɛ kɔn te piny. But ɛ tha̱a̱n a ti gɔw ti ŋot kam kɛ ji̱ accurate information. Jiɔk kɛ ji̱ ŋän jɔrɔl ŋu bia ruac yɛn ɛ jɛ bɛ ji̱ la thuɔk. Ɛ mi nɔŋ nɔŋ ŋot duŋ yionä. Thaban duŋ yionä ko la ja̱a̱n ɛ yow. Ɛ yow ti la ja̱a̱n ɛ go̱o̱l ti. Ɛ mi ci kɛ jɛ kä raan bɛ wä biɛt kɛ kɛ. Ɛ kɛn kɔn ca kɔn jakä wä ci thuɔɔk rɛy nuɔrä cɛ dak. Ɛ duŋ yionä. Duŋ yionä cɛ thi thuɔɔk rɛy nuɔrä. Ɛ luaŋ kɛ ko ɛ ja̱ŋ kä luaŋ kɛ kɔn kɛ mer, mɛr kɛ kɔn ko ba yow jiɛ kɛn. So cɛ la riɛ mi di̱i̱n te di pany duŋ yionä. Duŋ yionä, mä ka̱n jɛ dil guɛyɛ gɔaa kɔn ji̱ Western world, mä ka̱n jɛ dil guɛyɛ gɔaa. Banɛ tekɛ a lot of high blood pressure. Kä banɛ tekɛ min cɔal i̱ dhägit mä di̱i̱t, kä banɛ tekɛ diabetes mä di̱i̱t, kä banɛ tekɛ ri̱t nyin ŋuan. Kɛ ɣöö kɔn ɛn thok inan in ci jiɛt te di pany kä jɛn gar waydu kɛ gar muɔl len bi wee mi ni gar waydu kɛ mi ni gar mal len. Ɛn ɛ cɛ kuɛn ɔ jɛn gua̱dɛ kɛ mi gat dämaar. But gat dämuɔɔr go̱o̱n ɛmɛ camɛ cɛ rɛ mi canɛ kä gar nyimaar. Gar nyimaar mëë cɛ go̱o̱r ɛn wun nɛ bɛ mi̱th cuɛ kueth. Kä kajɛ dirɛ, kajɛ naŋ seriously cuɔ jiɔ na palɛ jɛ. Kui̱ kɔ ŋa̱c jɛ go̱o̱n ɛmɛ camɛ. So kä ɛn ɛ gar nyimaar. So gar nyimaar an mi dala bɛ jɛ kɔ naaru, naaru mɛ cɛ yal. Naaru mɛ cɛ yal kɛ ji̱. La ji̱ ti ŋuan kɛ ji̱ cäŋ ji̱n nyal kɛ la buɔt kɛ naar bum ni jɛn. Cäŋ ji̱n nyal kɛ cäŋ ji̱n wut la kɔŋ ti nɛ naar. Naar ɛmɔ jɛ la guiy bɛ jɛ. Rɛw la ti rɛy nuɔr ɛ naar kɛn kui̱ kɛn cieŋ in dɛdiɛn ba kulɛ wen ɛnɛ kui̱ cieŋ in dɛdiɛn. Kɛ kui̱ nɛn ti ɣɔkiɛn. So cieŋ tuaydu kɛ bikɛ laŋ kɛ number one mi ci kuɛn mi ki̱n kuɛn bi cieŋ tuay dämuɔɔr kɛ cieŋ tuaydun bikɛ jakä ni bikɛ luɔth ɛlɔŋ. Ta̱nɛ kɛ gua̱th ta luɔth kɛ lɔŋ ɛlɔŋ ɛlɔŋ ti ca go̱o̱dɛ na cuk thi̱n kä ciɛ go̱o̱r di gua̱n ɛmɛt. Kɛ naaru mi ci mɛn ni jɛ ci jiɛ. Mëëdan ci tëëkdu ci jiɛ kɛ naaru jɛ ram la puɔth ji̱ guul len cɛ i̱ puɔth. Guul len cɛ i̱ puɔth la naŋ ni nyin kɛ go̱o̱r ni ɣɔkɛ ca i̱ kuɛn kɛ kuɛn ji̱n. Guiy mi ci mi kuɛn ji̱n bɛ wä ŋäc jɛ wä naŋ ni ɣɔk naŋ ni ɣɔk raar bɛ lɔc jiɛ kɛ ɣɔk ti ba bi naŋ ba ɣɔk bɛ naŋ kɛ gua̱n len gatä. Ji̱ lɔc jɛ kɛ kuɛn cɛ la nhɔk dit kuɛn. Guul len cɛ la go̱o̱r dit kuɛn kulu kulu la go̱o̱r dit tɛn lɔ dee ɣɔk te thin ɣɔk te walkä. The same thing mi ci ɣɔk te yi wä guul len la guiy lɔ dee te ni jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. The same thing a thin. Lakin naaru jɛ ram la gui̱ci mɛ gɔaa ko naaru. Jɛ ram nan dee Bible part kä dee wunɛ nɛ gat nyimaar. Ban tädi mɛ cɛ bay ɛn tädi gat nyimuɔɔr cɛ iluth. Bi wä ŋän malendɛ bi wä ŋän naarɛ cɛ ji̱ luth. Jɛrɛ cɛ nɛ mɛ cɛ thil wunɛ nɛ luth ci te luth luɔth ram te giric. Mi ti kɛ yio̱w ba i̱ luɔth. Mi ti kɛ yio̱w ba i̱ luɔth. Mi ti kɛ yio̱w ba yɔr kä ni ciaŋ. Mi ci thi yio̱w thi ram yɔr ji̱ kä. A cäŋ ruac yiëë dɛn tɔaŋ bi ruac kɛ 24/7 cië dɛn tɔaŋ thëë ram mi dee mɛr yɔr kä da̱ŋ ni ba yɔr ji̱ kä da̱c jiɔ malɛ. Mi ciɛ jiɔ malɛ walɛ bɛ jiɔ wala iŋin, mi naan tieŋ mɛn mi kir yɛ luc kalas ciɛ bɛ disappear. Ciɛ nyɔk a jiö cäŋ tɛkɛ lany cɛ telephone käp. Ɛ business dhɔr cɛ bay kɛ kɔn cɛ la interest. Nɔnɔ go̱r banɛ gui kɔn ji̱ raar. Nɛnɛ kä lärä kɔn kɔn ji̱ raar ciɛ lär kɛn ji̱ piny. Lärä kɔn kɔn ji̱ raar. Nɛnɛ go̱r attention mi gɔaa. Mëë cɛ lar mi dan thi̱n yɛn ɛn bä kulɛ ben kä news kɔn ruac ni ŋän kɔ biarä jɔl kɛ ben walɛ thi̱n. La wän a bun walɛ news ci na ŋuɔ kɛ na kɛ liŋ gɔaa. Jɛn kualɛ kɔn ruac ni ŋän. Bä news kulɛ lat. Kɔn kä kɔn. Mi go̱o̱rä ban duɔl lat kɔn ji̱ raar. Banɛ mi gɔaa banɛ jɛ lat. Kä nɛ kɔn piny. Whether humanitarian, whether lanɛ jɛ kɛ ɣöö lua̱nɛ ni kɛ, kɛ ɣöö ruac te pä ruac yɛn ji̱ raar te pany kɔ te yɛn ji̱ raar. Kä Australia, kä Canada kɛ US te yɛn jɛnɛ. Ji̱ Europe ti tha̱a̱ŋkiɛn yɛn. Mi lat yɛ jɛ nɛn. Mi go̱o̱rnɛ ɣöö nɛ kɔn banɛ kɛ luäk gɔaa. Banɛ kɛ la̱t ɛ gɔaa, banɛ kɛ luäk nɛ kɔn. Kä Nasir, kɛ Jikäny in general, kä Lɔw in general, kä Pangak in general, kä Bentiu. Mi go̱o̱rnɛ banɛ kɔn luäk. Mi go̱o̱rnɛ banɛ kɔn luäk. Nɛy ti kɔn in ga̱a̱c, ti kɔn in cuc ti ca däk ɛ kum mi go̱o̱rnɛ banɛ kɛ luäk. Gaar a jɛ raar raar gaar. Raar la kuany ni raar banɛ raan kuany bɛ wä. Ɛ jɛ ni bi ŋɔa bikɛ wä gɔaa kä nyin kɔn bikɛ cup la gua̱t yin kä ram mi ci duɔ̱ɔ̱r dee jɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ. Ram mi ci duɔ̱ɔ̱r dee jɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ. But in täädi mɛ la ja̱a̱nɛ kɛ mɛ a thuɔ̱k pu ja̱a̱nɛ kɛ lɔ jan kɛɛl bi jäk bä jäk bi ŋa jäk ja̱ŋ ni gol ja̱ŋ ni gol gua̱n kɛɛl lɔ̱ŋ. Lakin kɔn cikɛ wä guäth kɛl. Kuän mi ca cam guäth kɛl. Kuän mi ca cam guäth kɛl ni yɛn ji̱ cieŋ ɔ mi la mi̱th ram mi kɛ tuɔɔk dee kuän mi ci na la riɛŋ. Jɛ la bukɛ mi dan ba muc kɛ tuɔ̱ŋ bia mi̱th wi̱i̱ tuɔɔk kɛl bia riaŋ bia jiɔm bia jiɔm bia jiɔm bɛ ŋuan bia riaŋ. Lakin mi mi̱th ram mi go̱l mi̱th ram mi go̱l tɔ̱w ram mi kuäär tɔ̱w ram mi kuäär cia dee mi riaŋ. Jɛn kuɔlɛ tekɛ bank mi la te wä kɛ bank kɛ country mi ɛ wä ŋa ba duɔl guäth kɛl kɛ bank. Bi ŋa̱c ɛŋu mi tekɛ bank bi bilɛ ku bi wä ka̱m raar mi ci ka̱m raar walɛ ci kä jɔlɔ kɛ duɔl bi mɛmɛ wä duëël bi mɛmɛ wä kɛ ka̱rabɛ bi mɛmɛ wä kɛ pi̱w bi mɛmɛ wä kɛ ŋu bi mɛmɛ wä kɛ kuän bi luɔt yɛn bi ɛ ŋa̱c ko̱ te guäth kɛl. Te guäth kɛl ɛn bank te guäth kɛl bi ka̱m raar bi luɔt yɛn bi ɛ ŋa̱c bi duɔ̱p mi wee kɛ bi mɛmɛ lɛl bi mɛ lɛl bi mɛ lɛl bi mɛ tuiny bi mɛ tuiny bi mɛ tuiny bikɛ ro̱ŋ. Lakin mi kueŋ kɛ go̱o̱lɛ kueŋ kɛ go̱o̱lɛ kueŋ go̱o̱lɛ ci bilɛ ku dee mɛ ro̱ŋ. Ci nyin ku dee mɛ ro̱ŋ bi wä da̱ŋ ŋɔa la dee kɛ tuɔ jɔɔp kɛ ŋɔa cikɛ ro̱ŋ cikɛ ro̱ŋ kɛ ci kueŋ guäth kɛl. Ni ciek kɛnɛ wur mi ci yio̱kun te guäth kɛl a ci te yɛ la lar kɛl ni kuɛ yio̱w ciew. Kɛnɛ yio̱w wur la kueŋ guäth kɛl mi yak kuɛn ba kulɛ wee mɛri bi yio̱kun te kɛl kɛ wä di kɛ wä bia bilɛ kun kulɛ ciɛr la gɔɔ ciandun. Lakin mi ciek te ka kan ci te ka kan bi bilɛ kun jiɛ. Mary ji̱ nɔŋä.